Jadi lôn pih alat keudroe. Até lôn pih meunyoe campli bicah, tapi até kupéh boh tomat ipuplueng lé batée. Nyan ilôn cerita teutinggai ku ipuplueng lé batée nyan teukhém sidroe. Mah na soe bantu biya, até ka lheueh taklik enteuk padai bantu. Klik di. Itulah lé ureueng lé bere akan, iman bak takue bajée, até ka ipuplueng lé batée, iman bak takue bajée, kadang inoe ho kajak. Memang ihu lé batée. Watée ka lôn klik ka musok-musok, baru icok lé awak rayeuk. Meunyoe iman ngon Islam bak geutanyoe hana seulamat, tercabut ngon gara-gara pengaruh syaitan dan gara-gara tipuan nafsu, ayah bunda geutanyoe jeuet ka neuraka. Nyang keujeuet, apapun ceritanya, bék kawoe dayah. Masalah kah susah ka klik, ka lakée woe, ka klik, ka klik aju, ka lakée, ka lakée aju, kawoe nyang bék. Teukeudi droe ka teungoh susah that, tamong ju keunoe musala, peudeb mic, klik, bak mic ju klik ngon jiteupeue lé ureueng. Lôn ka kuklik. Putra na judul bak awak kah dia. Nyang bék kawoe, pakon hanjeuet woe biya, mangkuwoe siat hanjeuet. Nya, meunyoe kawoe gampông susah mak keuh. Man pakon susah mak lôn kuwoe lôn gampông, hai kiban han susah mé lagée akai kah. Nyoe geujak mé keu keunoe gara-gara masalah keuh. Nyang bék kapeugah kon. 99%, 99%, si aneuk manyak masalah. Nya that ka kawoe kah gampông, ka iklik adoe keuh. Peue sabab, ka musibah lom celeng nyan jih. Ka peungeut ureueng rata sagoe. Nyan abu-abu syik keu susah. Pakon, kacok Honda, ka peuplueng rata sagoe, pat jih habéh minyeuk inan ka keubah. Nyan akai keu gampông, ka pike hana kuteupue. Similanya ju udeb, lagée udeb peunjajah hana lôn peugah pih. Meuleumpah brok akai teuh. Seumayang sitan. Gob seumayang ka peukaru, Honda kah beuraya su. Na ureueng tuha geuseumayang i gampông, gohlom trok rukuk ka geusaleuem. Teukeujot keudroe geusaleuem sidadong. Gara-gara ka gai Honda lé awak kah. Si ka jeuet keu peunyakét geutanyoe i gampông. Kon. Ka ci jaweueb ju beujujur bék meutamah desya. Kon. Nya. Nyan berarti ka nyoe hijrah. Jadi bék peungeut-peungeut gob. Bék tapeususah-susah gob. Leubeh-leubeh tajak meungadu lé geutanyoe masalah gob. Hai aneuk meutuwah, kupeugah lom bak droe keuh. Lôn ka. Meunyoe neutanyong bak gurée nyoe kadang hana geuwoe mantong geunoe. Mungken lôn, ilôn nyang paleng seudeh lôn watée di Mudi watée nyan. Awak droe keuh inoe ka mudeb. Lôn watée nyan gohlom meuninggai ayah lôn gohlom. Watée nyan mantong ayah lôn. Kira-kira lôn glah padub, glah limong lah. Glah limong, glah nam di Mudi. Péng na geukirém lé ureueng syik lôn. Alhamdulillah na péng. Ala kadar na. Tetapi sering that-that. Karena ureueng jak beuet jameun beda ngon jak beuet lagée nyoe. Kamoe magun bak tong. Magun ngon kompor, hana kosmos. Watée lôn jak beuet, kosmos gohlom lahé awak peugöt. Nya, gohlom na awak peugöt. Gohlom lahé, midong dah. Ha, watée nyan, watée lôn mantong di dayah nyan gohlom na kosmos nyoe, kosmos jih hana, blender-blender nyan tan. Ha, aneuk Jepang nyang tukang peugöt blender gohlom trok u donya. Dudoe blender nyan. Jadi seumeupéh ngon batée neupéh. Lé gurée geutanyoe nyang pat nyang na lôn turi, ya, mungken nyang na gurée laén nyang dari Mudi nyang lôn lakée meu'ah, kon sombong, memang hana lôn turi, teuma gobnyan beliau geupeugah. Peue na geureumpok kalon lé beliau batée neupéh inan di Mudi, batée dapu umum jameun ngon hana, nyan ilôn hana lôn teupeue. Tapi, trok lôn u Mudi thon 94, batée neupéh nyan inan keuh teumpat ureueng geupéh alat keu geutagun kuah. Lôn manyak lôn, batée neupéh ubé raya. Aneuk batée ngon péh nyan ubé nan raya. Sabab batée dapu umum nyang kon ubé nan batée treb that céh. Sabab geutagun bu le-le, dapu umum nyang geupeugöt jameun bak masa Abon, masa Abu Panton. Watée nyan neupeugét dapur umum lé Abon. Keupeue? Geuneuk kalon seberapa sabarnya orang yang sedang menuntut ilmu agama. Maka setiap apa saja yang na dalam pesantren, yang dengan kejadian nyan, dengan aturan nyan, dengan hal yang lagée nyan dapat tertekan jiwa geutanyoe, maka ingat, guru kita sedang mendidik kesabaran. Jadi lôn pih halai keudroe. Até lôn pih meunyoe campli bicah, tapi até kupéh boh tomat ipuplueng lé batée. Nyan ilôn cerita teutinggai ku ipuplueng lé batée nyan teukhém sidroe. Mah na soe bantu biya, até ka lheueh taklik enteuk padai bantu. Klik di. Itulah lé ureuëng lé bere akan, iman bak takue bajée, até ka ipuplueng lé batée, iman bak takue bajée, kadang inoe ho kajai. Memang ihu lé batée. Watée ka lôn klik ka musok-musok, baru icok lé awak rayeuk ipéh. Dan ureuëng nyang bantu lôn nyan sampai ngon uroe nyoe lôn turi geuh nyan. Itulah persahabatan yang sebenarnya. Ma ureuëng nyan ka awai-awai geuh, abang-abang leting lôn. Lôn tagun kuah hana jeuet ku. Nyai lôn ata tathot kuah-kuah thot. Sabab hana tagun meunoe tagun meudeh tanyoe aneuk miet. Lucu-lucu lam dayah nyang ka biasa, magun saboh tong ramé-ramé. Nyan meuilanya, meuilanya, tapi hana pake-pake, sabe-sabe. Kutagun kuah Perancis ni ke, beureutéh barang. Kuah ala Perancis kubunan. Teungoh beu-e that kumagun beungoh nyan. Lôn areh malam. Teungoh beungoh keunan nyeutah magun, piket magun. Han tamagun deuk ngon. Sayang tadi. Teungeut ilôn meuleumpah teungeut. Lheueh seumayang suboh, lôn jak bak depu, lôn bloe ureueng phon tujoh boh ikan. Lôn bloe boh tomat, lhée boh. Campli, saboh reugam. Bawang, lhée neuk. Peureulée lôn bubagaih masak, kucok ureueng phon, kupeuduek lam beulangong, kuboh ié, boh tomat, meuboh-boh kupeuduek. Hana cang-cang, campli kutiek aju meunan, nyang lagée kubloe nyan aju meunan kutiek. Ha, nyoe. Ha. Kadang Abiya neupeungeut nak peugah kamoe keu lucu-lucu. Na ureueng mantong nyang udeb, ramé mantong. Ha? Ha, dan mantong na keupi mandum ureueng nyan, ureueng saboh-saboh teumpat. Ha, tem meurumpok, nyan hana peugah-peugah, hana peugah lam kawan ramé, meulikot. Ha, ijak ita mak punyueng, meuleumpah paléh ka jak. Pakon paléh lôn peugah, kuah na paléh, ka tem ilanya awak kée beungoh nyan. Kan ku ilanya, ya awak nyan pih ilanya lôn. Nyan biasa dayah, tapi bék jeuet keu dawa, bék jeuet keu paké-paké, bék jeuet keu sakét-sakét até. Ureueng phon nyan hana kucang. Kaci bayang ureueng phon meuikat ku tagun. Nyoe panyang ureueng phon lam beulangong. Saboh ikat ubé-bé glah nyoe. Kucok ju ban tujoh ikat, kupeuduek lam beulangong, kupeuéh, kucok boh tomat, kucok campli, kucok bawang, meuneuk hana kuplah-plah. Ha, lôn boh ié, lheueh kurasa, wallahu a'lam. Sabab ilôn hana kureumpok bajeuh teungoh ku. Nyan lé lôn tagun, lôn kira-kira ka masak, lôn rhong, lôn pasoe lam tong. Ha, mah hana neucurong eungkôt dah biya, hana eungkôt. Biasanya hana eungkôt nyan. Meunyo na ureueng bi tapajoh. Meunyo teukeudi hana tinggai eungkôt baroe seupôt ka hana. Meunyo na ka keu boh manok. Beungoh nyan hana taha kantin lom, hana taha koperasi nyang nampak bloe. Lôn kira meunyo teukeudi peureulée manok, curug keudroe nyang awaknyan dipajoh. Óh watée trok u bilék, lôn peugah bak awaknyan, "Hai, ka beudôh lé ka pajoh bu." Pah padub ka? Teungoh 8. Sabab imudi, buet beungoh poh 8. Ka beudôh lé ka pajoh bu. Ka masak? Ka. Peue kuah ka tagun? Meulimpah mangat kajak ju. Nyoe meunyo teulat kajak, yakin kong hana tinggai lé kuah. Peugah meunan ka peugah, nyoe masakan internasional. Masakan ala Perancis. Jadi peulasakon ala Perancis nyan hana cang-cang. Na kan nyan awak pajoh nyan, awak Perancis pajoh ureueng phon mati pih. Cit meuicroh dah meunan jih rot lé kamé. Meunan jih pajoh. Ilôn na sigoe kai ku pajoh ku tagun. Man purasa ho, nyan ata nyan ilôn jeuet keu seujarah. Nyang paleng seudeh lôn meuntang uroe nyoe. Teuma lôn bayangkan seudeh-seudeh that meudeh pun terharu teuh, pakon sampai lagée nyan. Maka bék peugah-peugah bak lôn. Maksud teukeudi ureueng droen nak curhat bak lôn meunoe meudeh nyan keuneuk lôn. Pakon hai lôn deungoe, nyang ureuëng droen rasa, droen barô rasa, ilôn ka lewat. Neupeugah droen yatim, ilôn aneuk-aneuk droe ku ka yatim. Ham nyang meuninggai ilôn aneuk lôn yatim kah? Oh, nak peugah-peugah droen yatim lôn, droen barô-barô yatim ni ilôn ka 20 thon leubeh. Awai lôn jeuet keu aneuk yatim, peugah droen gasien, ilôn gasien cit. Peugah pulan, peugah pulen, han sép alasan, neutanyong bak ureuëng nyoe, meunyoe mudi nyang watée nyan. Pakon jareueng that meurumpok ureuëng ngon lôn, hana kupatéh peue nyang ipeugah. Nyan awak lakée idin nyan, péh meukaôi lé. Nyan ijak bak kubu Abon Muléh Teupot, ijak beuet Yasin. Beukutem teken. Meunyo teukeudi hana kuteken, ici woe. Ici woe. Meunyo jih nyoe, ci woe. Meunyo hana kupeubuet lagée kupeugah, kuyue balek nan ku. Berarti lôn kon lôn. Bingkeng that droe, hana bingkeng that ni. Ha, sabab ilôn lôn peubuet nyang ka that droe lôn. Maka droe gurée-gurée neupeubuet jangan bersifat pribadi demi lembaga. Tanyoe inoe dayah kan tapeutimang ureuëng, tapeutimang dayah beu udeb. Ilôn watée nyan di Mudi, meunyo jeuet lôn tuka pikeran keu ureuëng droeneuh, bék ilée neuwoe sigohlom droeneuh neupulang pangkai dayah nyoe. Hari ini lembaga terlalu banyak memberi kepada geutanyoe. Sigohlom tawoe cit tanyong ilée adoe beuh. Tanyong bak droe, lôn sigohlom kuwoe putra kukubah keu dayah nyoe nyang pernah geubri keu lôn. Lôn sering lôn dong dalam masjid i Mudi watée lôn mantong i Mudi. Jangan pernah kalian bertanya apa yang akan diberikan oleh Mudi kepadamu, tapi tanyakan dulu apa yang akan engkau berikan kepada Mudi. Meunyoe Mudi le that ka geubri keu geutanyoe lôn peugah. Geubri fasilitas. Tajak dari gampông tanyoe hana tamé bilék. Tajak dari gampông tanyoe hana tamé seumayang jamaah. Tajak dari gampông tanyoe hana tamé keuluwarga. Tapi karena teumpat nyoe keuh uroe nyoe geutanyoe ka lagée nyoe geubri lé Allah Taala. Lôn meunan sabe lôn peugah. Maka nyang seudeh lôn nyan kan, ilôn cot uroe pajoh bu ngon bada. Lucu memang. Meunan lôn peugah bak ureuëng lôn, lôn pajoh bu ngon bada, cot uroe pajoh bu ngon bada, ap bu tok eungkot nyan bada pisang goreng. Na ureuëng meukat pisang goreng inan i dayah, gurée. Jadi na beulangong croh bada inan nam padum boh, i kamoe nyan puna ni péng jajan watée nyan geubri 500. Ilôn 100 teutap lôn kubah. Lôn cok 100 nyan keu bu cot uroe. Lôn bloe bada 100, geubri bada lhée krek. Lôn cok keu lôn sikrek, lôn bagi keu ngon nyang leubeh. Ap bu kuah sikatan, ap bu cok bada pajoh. Lawét nyoe meunyoe i dayah, nyoe i dayah Ruhul Mudi. Teukeudi hai-hai lôn pajoh makanan. Kadang-kadang teungoh hai lôn pajoh bu. Na watée si tanyoe hana sehat, hai tapajoh bu. Nyan lôn peugah bak awak nyoe i dayah, kajak u keudè siat kajak bloe pisang goreng meu-2 ribée. Lôn cok pisang goreng nyang tutong-tutong nyan, lôn cok bu lôn bôh, lôn cok sira lôn pruet ateueh bu, lôn cok campli Cina meu-2 boh, lôn ap bu, lôn cok bada, lôn pajoh, lôn bayang keu naseb lôn jameun di Mudi, maka nyang ada cuma linangan air mata. Weueh, rupanya dubnan, dubnan phét bak talewati. Nyan keuh jeuet watée neupeugah lé Abu bak geutanyoe, geupeugah lé gurée-gurée bak tanyoe, ureuëng droe hantom rasa susah kamoe nyoe. Hana hantom rasa. Lôn ka juga ka lôn rasa tanyoe. Abéh bu kon ngon mangat pajoh bu ngon bada. Lôn puta ceurita ulang. Lôn bayang-bayang, lôn ingat nyan ie mata brek-brok rhot. Euntak ngon singoh. Teuingat lôn keu ureuëng syiek lôn, beutôi-beutôi gobnyan keuneuk bantu lôn, tapi gobnyan hana keumampuan. Teutapi keusabaran demi keusabaran. Gurée-gurée lôn geunaseuhat lôn, óh watée lôn ka hana lé ayah, naseuhat gurée lôn keu lôn na ka teupeue. Nyoe malam nyoe lôn bi naseuhat nyoe keu ureuëng droeneuh. Nyan susah ubé susah. Beurangkaban jeuet susah i dayah, nyang bék kawoe u gampông neuh. Ka beuet aju inoe i dayah, jeuet ngon han jeuet tanyoe hana urusan. Meunyoe ka peugah sidroe keu kon aneuk ureuëng malém, lôn juga kon aneuk ureuëng malém. Ayah lôn seorang peugawée. Keuluwarga mak lôn na geujak beuet memang. Tapi abu syiek lôn kon ureuëng malém. Adék mak lôn na neujak u dayah. Dua droe adék mak lôn jak u pesantren. Sidroe treuk hana geujak kareuna gobnyan geujak sikula. Mak lôn empat bersaudara. Mak lôn nyang tuha, Adék mak lôn, lôn boi sa, neukeureuja bak PLN nyoe. Óh lheueh nyan adék lôn boi lhée, adék mak lôn, lôn boi lhée, Abati Kuta Krueng. Gurée lôn watée dayah Kuta Krueng, Teungku Ilyas juga nyan gurée. Lheueh adék mak, jeuet keu gurée beuet lé lôn. Óh lheueh nyan adék mak lôn nyang tulot, Abi Nah Jeunieb. Nyan ureuëng nyan kheueh nyang jaga lôn. Geubi naseuhat geupeugah, adak beurangkaban aneuëk meutuwah, bék kawoe dayah, adak hai kadang kapaksa-paksa. Leubeh-leubeh naseuhat nyan lheueh meuninggai ayah lôn, cukup brat geupeugah lé gurée-gurée lé ngon-ngon. Geutanyong bak lôn, "Kah na sayang keu yah kah?" "Sayang," lôn jaweueb. "Meunyoe sayang keu yah kah aneuëk meutuwah, adak deuk bék kawoe dayah. Pakon? Ayah kah di dalam kuburan. Jangankan gobnyan geuneuk pajoh makanan mangat meunoe meudeh, meugeuteubiet hanjeuet lé dalam kuburan. Harapan ayah keuh uroe nyoe tok bak kah. Meunyoe memang kah kawoe, abéh harapan yah keuh. Bak soe geuneuk harab lom? Hai aneuëk meutuwah, kaduek i dayah aju deumi ureuëng syik keuh. Kaduek i dayah untuk kapeuseunang até mak keuh." Meunyoe tatanyong bak mak tanyoe, bak ayah tanyoe, maséng-maséng tanyoe nyang na mak na ayah, "Mak, lôn woe siat buleuen nyoe jeuet, akhé buleuen lôn woe jeuet," mak tanyoe pasti geutanyong, "Peubuet aneuëk kawoe? Peue trang ka peureulée that kawoe, bék kawoe deh jeuet." "Hai mak, kuwoe siat, kôb teuingat ku gampông." "Hai aneuëk meutuwah, bék kawoe buleuen nyoe, kawoe buleuen ukeue mantong." Itu bertanda mak tanyoe susah geutrok tanyoe gampông. Karena keadaan di luwa dayah berbeda dengan keadaan inoe dalam dayah. Meunyoe ka trok keudeh u gampông taseumayang hana nyang berjamaah, kadang-kadang meuseumayang that. Kiban kehidupan ma tanyoe, yah tanyoe dalam alam barzakh. Maka ingat aneuëk meutuwah, masalah susah tanyoe dalam dayah, biarkanlah kita merana susah sepanjang sejarah udeb tanyoe. Yang penting target geutanyoe, mak ngon ayah beubahagia. Leubeh-leubeh mak ngon yah geutanyoe ka jeuet keupada arwah. Mak ngon yah tanyoe ka jeuet keupada janazah. Nyan leubeh-leubeh bék tawoe. Hana seulamat geutanyoe uroe kiamat. Geutanyoe aneuëk, nyoe lam tuboh tanyoe na darah ma. Lam tuboh tanyoe na darah yah. Lam tuboh ureuëng droe na darah ma, na darah yah neuh. Lam tuboh lôn na darah mak lôn, na darah ayah lôn. Bagaimana kita bertanggung jawab di hadapan Allah? Mak tanyoe kiban cara geutanggong jaweueb di hadapan Allah? Peue tra geutanggong jaweueb? Neupeugah lé Allah, "Aneuëk-aneuëk kah, tapi hamba lôn. Kutitép bak kah, meunyoe aneuëk kah rhot lam nuraka singoh uroe kiamat, kah ma ngon yah tamong lam nuraka jak seutôt aneuëk keuh." Nyan, bék kawoe. Makanya pertanyaan pertama bunoe peue? Kita datang dari mana? Kejadian kita awal mula bagaimana? Proses geutanyoe na dalam donya karena disebabkan na darah mak, na darah yah.